Jangan kira jadi sopir itu cuma soal nyetir dan sampai tujuan. Di balik setiap perjalanan ada perjuangan yang tak semua mata bisa lihat. Kami hidup dalam kabin sempit, di antara suara mesin dan debu jalanan. Kadang tidur kami cuma 2 jam, makan pun seadanya. Tapi kami tetap bersyukur, karena kami tahu kami tidak sedang sekadar bekerja. Kami sedang berjuang demi masa depan keluarga. Anak-anak kami mungkin tak tahu seberapa berat jalan yang kami tempuh, tapi biarlah mereka hanya tahu senyum ayahnya saat pulang. Cintakan